Oddio, questa è la decca del settembre 2012. Questa è la occa matene. Mi troviges nun antau la granda accuscio bifilatanan en Antananarivo. Temas pri la cefa ospitalo che accuscias virinoi. Che temas pri granda construajo con 1, 2, 3, 4 etaggi. Che antaŭ ĝi estas longa vojo sur kies ambaŭ flankoj staras aŭ parkas veturiloj. Molti uomini si sedono qui e lì, certe ili estas la familianoi della accusciantinoi, che ili attendas la momenton por eniri in la ospitalon. Por vidi la accusciantinum o por comporti al sci mangiagion, quelcai eble attendas la eliron della accusciantinum el la hospitalo por al conduci sin al la heimo. Dotio sas malagasa cutimo, chiam iu estas en hospitaligita, ĉu pro malsano, ĉu pro akuŝado. Do la tuta familio alkuras por helpi ŝin, aŭ helpi la infanojn, aŭ la edzon. Kaj tio montras la fortan ligon inter la malagasaj familianoj. Familio estas tre grava afero ĉi tie. Do hodiaŭ estas la bazartago ĉi tie en Mahamasn. Apud tiu hospitalo situas la granda stadiono de Mahamasn. Kaj ĉirkaŭ la stadiono en ĉiu ĵaŭdo okazas la bazaro. Tamen hodiaŭ mi rimarkas, che en tiu ĉi horo malmultaj homoj troviĝas ĉirkaŭ la hospitalo. Sed eble post kelkaj horoj aliaj homoj venos por viziti la bazaron kaj tiam komenciĝos iom da bruo kaj pli multiĝos la nombro de aŭtoj. En tiu ĉi periodo plimulto de homoj surmetas sian maskon por sin protekti kontraŭ la COVID-19. Ĉio ŝajnas trankvila, des pli bone. En tiu ĉi kvartalo estas kelkaj vendistoj de kreditkarto por telefono. Ah, jes, ĝuste antaŭ la hospitalo estas eta butiko kiu vendas artikolojn por beboj. La vetero estas iom malbona, grizas la cielo kaj pluveto riskas fali de tempo al tempo. Cari, varmego gis 40 Celsius e gradoi trafas nian regionon an Alamang, cae cio estas seca, sub constanta blua cielo. La urbanoi sufferadas pro manco de trinkebla aquo. Intertempe,
Oni diroi trakuras la urboin kaj la periferioin, pretendante che baldaŭ venos la dua tajdo de la kronviruso. Malgraŭ tio, neniu plu respektas la socian distancadon, nec la surmetadon de masko. Henriel invitas vin sekvi kelkajn novaĵojn de la kuranta monato. Anunzita estas trainado por locai profesiei trainigistoi pri atletismo de 25 gis 40 iaragia cele al acquirado de profesiei diplomoi el la Internazia Federazio pri atletismo. En la iaro 2018 iu malagasa trainigisto profitis el tiu tipo de trainado danke al la fruktodona sperto de la loca germana ambasadoro. Laŭ la koncernitoj, la trainado okazis en bonaj kondiĉoj. La loca federacio esperas ke almenaŭ unu profesiulo el la lando profitos el tiu anuncita trainado. La programo consistas el trainigio en Germanio, intensa curso pri la germana lingvo, teorio kaj praktiko rilate atletismon, generala teorio pri movigio kaj trainado, sporta medicino, sporta psikologio, kinesioterapio, Cotopo. La alig accepto estas attendata en marto. La electita candidato mem pagos sia in voyage costoin. La studentoi en la super traineio pri educado e no so en Antananariv, ec stricis, cae manifestaciis sur strate. La Ministerio pri Educado respondezas pri la dungado de la diplomitoi el tiu treineio. La manifestaciantoi postulis la prioritatigon de dungado, char gis nun, 300 el ili daure attendas labor postenon. La manifestaciantoi blocis la cefan sioseon antau sia treineio cae bruligis pneuoin. Mese de la strato, polizanoi utiligis larmigain bomboin por evacui la locon. Unu studento estis vundita, cio intensigis la coleron de la studentoi daurigi la manifestazion. Aliflanque, la ministerio clarigis che la dungado por la iaro 2012 iam finigis. 8.000 dung postenoi estis disponeblei. Tiu quoto malaltigas al 7.500 por la iaro 2021. La diplomitoi de la super treineio pri educado suferas pro sen laborezzo. La registaro preferas dungi et costain provisorain instruistoin al ciui mancas profesiei capablezzoi. Neniam vidita. Hectaroi da riscampoi en la regiono Analamanga estas secai cae necultivitai en tiu monato de januaro.
La kamparanoj estas afliktitaj pri tio kaj malkuraĝigitaj. La sekeco minacas la produktadon de la sezono. En normala situacio, la piklado de la risplantidoj fariĝas en decembro. Nun, eĉ la dissemitaj risgrajnoj ne plu uzeblas kaj devigas la kultivistojn forlasi la kulturan sezonon. Se daŭre ne pluvas, mancos al ciui nutrajoi ci iare. Por la camparanoi, ec ciclonoi estas nun bonvenei. Laula meteologoi, tendenzoi pri pluvado por la periodo de januaro gis marto, tamen indicas amasigion da normala pluvado, kiu estas iom supera al la normala en la regiono de Analamanga. Necesas do pregi porque tiu prognoso plenumigiu. Kvar monatoi iam pasis, ecte la comenzo de la periodo de la pesto, sed neniu caso estis observita l'aula exemplo de Ancasubé, la cefa pesta coveio en Analamanga. En tiu districto, norde de Antananarivo, la loca logiantaro estis instigita partopreni consciigan activajon por preventi la malsanon. Oni ocasigis concurson de canto quiu estis disaudigita en la nazia radiostazio. Nun, ciui batalas contra la ratoi cae ec purigas la villagioin cae la circau agioin. En la regiono Amurmania, en la suda provinzo Fianarantzua, quindeco da casoi ciu iare reductigas al nur quin ec de la comenzo de la sezono. En tiu regiono, la activajoi pri prevento estis pli fortigita. La malaltigio de la nombro de grund bruligo estigis tiun bonan resulton, char la ratoi restas en siei loĝlokoj. Ancau en aliei covejoi la sezono estas tranquila. Tamen, temas ancora ne privenco. La sezono pri transdonado de pesto etendigas gis aprilo. Nepras atenti, char la pesto capablas aperi kiam ain. Testoi estas sisteme faritei en coveiai locoi cae case de positivezzo oni sendas la deprenajon al la Institut Pasteur por pli profunda analiso. La Institut Pasteur en Antananarivo registris de 290 gis 600 homain casoin en ciu iaro. Parolas Mireille Kruse. Mi estas franclingva svisino, tamen por paroli al vi, mi sidas el Cotonou en Benino. Mia hodiaŭa temo estos la neregistara organizo Scio sen Bariloj. Scio sen Bariloj estas svis-benina associo ne registara organizo. La
titolo jam presentas la programon, che ni volas forigi limoin kaj obstacloin en la vojo al akiro de scioj. Ni jam faris diversajn projektojn, ĉio vidiĝas en Esperanto Vikipedio en la ĉapitro pri scio sen bariloj. Plie ni havas YouTube-kanalon, kie vi povas vidi multon. Estas diversaj filmetoj en Esperanto, aliaj estas en la franca, tio estas en nia YouTube-kanalo. Nun jam kvin foje ni lanĉis seminarion por virinoj, se vi, kaj pri tiu se vi mi volas paroli al vi hodiaŭ. Servo estas iel la sango de la arbo, kiu fluas en la arbo, en la trunko, en la branĉoj, en la folioj, de la radikoj supre. Tiuj seminarioj por virinoj estas en domaj staĝoj por virinoj nur. Ni anoncas la kurson en radioj kaj televidoj, kaj la kandidatinoj venas al hotelo Joka en Kotonuo por alporti sian dosieron. Kaj ni rigardas la dosierojn kaj elektas proximume 20 virinoi, kiui venos alla hotelo por plena semaino, kai ili estas inter 10 kai 30 jarai. Devas esti en studado en la universitato, au devas havi malantaŭ si universitat nivela in studoin, kai esplori pri labor posteno. Li estas en serĉado de dungado. Tio estas nia cel publiko. Kai tiu kurso havas tri aksoj. La ĉefa akso, kiu estas la trunko, estas trovi laboron. Do, prepari sian tabelon, karier tabelon, curriculum vitae, prepari motivadan letteron, sin prepari al dung cela interviuo, kai travivi dung celan interviuon, kiu ni organizas improvise, tio estas ke estas vere tre realisma exerzado por tiu junai virino. Kaj ni diskutas pri ĉiuj eblaj aspektoj de tiu esplorado por obteni dungadon. Tio estas la ĉefa trunka parto de la seminario Sevi. Ni ankaŭ dungas alfabetistinojn, kaj tiuj alfabetistinoj instruas la skribadon kaj legadon de la fonua lingvo, kiu estas la loka lingvo ĉi tie sude de Benino. Do tio estas la radikoj, ke tiuj junulinoj kapablu legi kaj skribi en sia denaska lingvo, ĉar la franca lingvo ĉi tie en Benino estas administra kaj instrua lingvo. Sed la loka lingvo, estas diversaj lokaj lingvoj kompreneble, sed ĉi tie en Kotonuo la ĉefa estas la fonua. Do la arbo havas radikojn, tio estas la fonua lingvo, konsciiĝo pri la fonua lingvo. Kaj la branĉoj estas Esperanto, kiu malfermas al ili pordojn al la tuta mondo. Do la arbo estas nia simbolo, kun radikoj, fonua lingvo, trunko, lertigado de virinoj en profesia vivo kaj Esperanto kiel branĉoj al la tuta mondo. Tio estas, ke la junulinoj alvenas kaj ni vivas kune,
kai studas de la oka matene cis vespere de ka vespere en endoma stagio kai tio estas tre positiva kai tre tre bona situazio porque iui problemoi venu naskiĝas fido discutoi tuŝas ĉiujn temojn kai la junulinoi fine de la semajno vere dankas ege multe kaj ni povas ni la gvidantoj povas observi la evoluon de ili dum la semajno. En la unua vespero ili ne konas unu la alian kaj ili estas timidaj kaj fine venas vere tre tre granda progreso tra la tuta semajno. En unu el tiuj kursoj ni disdonis toĉemizojn kai oni povis legi en la franca futur femme de pouvoir do estonta pov hava virino ni electis tion ag manieron char virino kai afriko estas la du prioritata celoj de UNESCO jen pri seminario por virinoj organizita de Scio Sen Bariloi. De tiu neregistara organizo, la presidanto estas Beninano Privascipe, kiu estis la unua esperantisto en la lando, kaj li tre kompetentas pri tiaj dumcelaj intervjuoj, kiujn li abunde faris en sia profesia vivo. Kai mi mem Mireille Grosjean, presidente de ILEI, mi instruas Esperanton al ili, kai parolas pri la movado, kai la eblaj kontaktoj, kai tiel plu. Do, mi tre dankas pro via atento, kai ni disvastigas Esperanton en Afriko. Tio estas ankaŭ grava celo. Mi tre dankas kaj adiaŭas vin. Nia hodiaŭa kanto titoliĝas La pluvombrelo, kanto de la fama franca kantisto Brassens kaj esperantigita de nia fame konata Jacques Ivar. Mi ciam admiras tiun esperantiston, kiu brile successis esperantigi la malfacilajn kantojn de Brassens. Presco perfecte. La grava voĉo, la generala tono, la ritmo kaj harmonio de la frazoj, la ecaro de la originala canto senteblas el la tradukita canto. Mi ne scias, ĉu iuj aliaj homoj tradukis Brassens en siajn lingvojn, sed mi ŝatus kompari la rezultojn. Mi kuraĝas vetludi, ke Jacques Ivar estas la plej sukcesa. La pluvombrelo estas la tria canto en la albumo Brassens Plu. Ni ŝuldas dankon al Vinilkosmo, kiu senpage disponigas al ni interesajn kantojn cele al diskonigo de la Esperanto-kulturo. Mi do invitas vin ĝui la granda strato sen pluvo de Brassens, sed kantita de Jacques sed uruja el camarado en la mateno ŝtelis mi helpe mi kuris for la saggio al shishir milon montris mi viciante acquon el visaggio cun milda voce consentis si jen angul sub ombrel por angul de ciel si similis yes al angelo jen angul de ciel por angul sub ombrel perdis mine jel change gregel sur voie belis tiu bruo chi un auscultis ambauni
fare della nuba e il fluo sur la ombrella in harmonie. Nu che sencese ci diluvo e alzendo d'auro chatus mi che ci am falu ti u plovo perché sin me gardu mi en angul sub ombrel por angul de ciel si simile si est al angelo en angul de ciel por angul sub ombrel per dismine el change grecel sed stulte et stum la pluvego iras la voi al sia cel sia por mi estis for velco de mia rev de la fabel si dankis min cun cor sincero cae lassis min dui sen permes mi vidis cin cun cor sufero fors veni en mia forges ien angul sub ombrel por angul de ciel si similis yes al angelo ien angul de ciel por angul sub ombrel per dismine el change gregel ien angul sub ombrel por angul de ciel si similis yes al angelo ien angul de ciel por angul sub ombrel per dismine el change gregel. Mira bardi pien ret salamatum quave salamatum kula saluton al ciui ge auscultantoi araba chatantona vau felician noviaron ien de nove la rubrico pri inizio alla malagasa lingvo gis nun ni iam lernis pri kiel saluti kai kiel gis revidi en la malagasa. Hodiau ni lernos kiel esprimi dankon. Mi do invitas vin sekvinin kai ne forgesu reagi pri nia rubriko. La plej simpla maniero danki estas diri mi saucha, kiu signifas dankon. Al tiu simpla vorto eblas aldoni adverbon por diri mi saucha becaka au multain dankoin, char becaka povas signifi multe au multa. Do mi ripetas, mi saucha. Mi saucha becaka. Al tiu vorto mi sauc, ni povas aldoni substantivon au personan nomon. Exemple, msaucha rakutua au dankon rakutu. Rakutu estas suffice kutima vir nomo en la malagasa. Msaucha becaka rasua au multain dankoin rasua. Rasua estas suffice kutima virina nomo. Krome, se vi parolas al nekonato au al respectinda homo, vi devas tiel diri msaucha tumpku au dankon signoro au signorino. Msaucha becaka tumpku au multain dankoin signoro au signorino. Mi do ripetas. Msaucha rakutua. Msaucha becaka rasua. Msaucha tumpku. Msaucha becaka tumpku. Se ni usas pli longan esprimon, ni povas diri. Msaucha becaka anareu piein hazain. Au multain dankoin al vi respectindai ge auscultantoi.
alia esprimo estas. Manulchov sorana anareu pieno zain. Au esprimi dankon al vi respectindai ge auscultantoi. Mi do ripetas. Msoja bezak anaro pieno zain. Manulchov sorana anaro pieno zain. Antau ol fini, mi ripetas tie ci, ciuin jus lernitain esprimoin. Araba, ciacentona, vau, vau. Msauča becak. Msauča rakutua. Msauča becaka rasua. Msauča tumpku. Msauča becaka tumpku. Msauča becaka anaro pieno zain. Manulčav sorana anaropieno zain, ni rendevuos con vi en nia venonta podcasto. Msoča bezak anareu pieno a zain. Veluma tumpku.